Hai semua, kembali lagi di channel YouTube Bidan Isna. Di video kali ini kita akan bahas nafas bayi grok-grok padahal tidak pilek, tidak batuk. Kenapa ya kira-kira? Simak terus videonya, jangan lupa untuk klik tombol subscribe, aktifkan juga loncengnya agar kamu gak ketinggalan video terbaru dari aku. Terima kasih. Penyebab nafas bayi grok-grok padahal tidak batuk, tidak pilek bisa karena adanya alergi. Nah, alergi ini bisa juga disebabkan berbagai macam. Contohnya, penggunaan bedak bayi tabur. Saluran nafas bayi ini masih sangat kecil. Nah, saluran nafas bayi yang kecil ini apabila merespon sesuatu atau benda asing atau alergen, dia akan semakin menyempit. Ketika ada alergen yang masuk, contohnya butiran-butiran dari bedak, menimbulkan reaksi bayi ini mengeluarkan lendir-lendir di area pernafasannya, sehingga membuat nafas bayi terdengar grok-grok. Penyebab yang lainnya bisa juga dikarenakan bayi alergi dingin. Ketika bayi keluar dari kandungan, otomatis dia harus beradaptasi dengan lingkungannya. Kadang-kadang bayi belum bisa beradaptasi dengan lingkungan yang terlalu dingin. Ini menyebabkan penyempitan pada saluran nafasnya dan menyebabkan produksi lendir hingga terdengar suara grok-grok. Ibu bisa mengatasi nafas bayi yang grok-grok. Yang pertama, harus menjaga kebersihan di ruangan bayi. Jaga bayi dari kontaminasi debu, termasuk hati-hati dalam penggunaan bedak tabur. Sebaiknya dikonsultasikan dengan tenaga kesehatan ya. Belum tentu setiap bayi cocok dengan bedak tabur tertentu. Bisa saja bayi kita alergi dengan bedak-bedakan tertentu sehingga nafasnya berbunyi grok-grok. Selain itu, ibu bisa pakaikan minyak telon ke area dadanya untuk memberikan rasa hangat. Sebaiknya penggunaan kipas, AC harus dibersihkan secara berkala. Dan sebaiknya jangan terlalu dingin untuk ruangan bayi, agar bayi kita tetap nyaman dan terhindar dari alergi. Oke, terima kasih sudah tonton videonya. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe-nya, aktifkan juga loncengnya, agar kamu gak ketinggalan video terbaru dari aku. Terima kasih.